Паян Шупашкарти 59-мӗш шкулта медиа-студи уҫӑлчӗ. Ҫамрӑк журналистсем, телеоператорсем, режиссерсем ҫӗнӗ ӗҫе хатӗр. Малашне ачасем шкул пурнӑҫӗ ҫинчен хӑйсемех репортажсем, телерадиопрограммӑсем тума пуҫлӗҫ. Кирлӗ хатӗрсем вӗренекенсен ҫителӗклех, ӑсталӑх шкулӗнче пухнӑ пӗлӗвӗ те пысӑк шайра. Манӑн ӗҫтеш Алена Алексеева ҫапла пӗтӗмлетӳ тӑвать. Мотор начали. Камерӑсем, ҫутмалли хатӗрсем, микрофонсем, кинохлопушкӑсем. Телестуди ӗҫне йӗркелемелле пур хатӗр те пур. Рыбаков фондӑн грантне ҫӗнсе илес тесе ӑмӑртӑва Пӗтӗм Раҫҫейри шкулсем хутшӑннӑ. Шупашкарти 59-мӗш шкулӑн «Ҫӗнӗ курӑм» ятлӑ проекчӗ вара чи лайӑххисен шутне кӗме пултарнӑ. Конкурса хутшӑниччен ҫак ачасем шкул киностудийӗнче вӑй хунӑ пулнӑ. Халӗ вара вӗренекенсем хӑйсене журналистикӑра тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫак ӗҫ маншӑн питӗ кӑсӑклӑ пек туйӑнать. Ҫынсен кӑмӑлне курма пӗлни, ҫӗнӗ кадрсем шырама пӗлни мана питӗ килӗшет. Монтаж тума эпӗ ҫулталӑк хушши интернет усӑ курса вӗрентӗм. Ку ӗҫре питӗ тимлӗ пулмалла. Никита Трофимов хӑй тӑвакан сюжетсене мӗнпур вӑйне хурса ӗҫлет. Кашни видеосюжета тума сехечӗ-сехечӗпех ларма пултаратӑп тет вӑл. Унсӑр пуҫне арҫын ачан YouTube тетелӗнче хӑйӗн каналӗ пур. Паянхи кунтан вара унти сюжетсен шучӗ татах ӳсӗ. Хальлӗхе шкулӑн медиастудинче 37 вӗренекен вӑй хурать. Анчах та ку пӗрремӗш утӑм кӑна-ха. Малашне хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.